Ai mbala napetraka anao tamina casa. Nambela ko. Oh tsisy zegny. Nambela ko raha zegny zalahy. Ah, kory anao zegny. Anao ko fa raha tsy fonao za petrapetrakanao aminakahy hoe tiranao fa tsy tiako. Fa tsy fonao. Nambela ko raha zegny zalahy. Wallahi tamam. Ah, شوف فالانجات. أنا بجد كنت اسمه المسلمة. Dono ino, ayara tagnaty sachety. Ino tagnaty sachet mo? Mofo natao tagnatin'izy ty tato. Kino ba yung mofo? Azovy koa andeha ina zegny. Kezaty na zegny zao aminao zana? Tsy somaty. Azovy koa maula mitsikady. Zay zalahy na mpikazany ifanany malohany. Zalahy, tsy zala ny nangazo zalahy. Tsy ndraiky manimbalavo zalahy zay zalahy. Valivalavinao ino anao ina zegny. Iye, mety valavo mahary izy. Zay raha karaha ty raha zegny e. Isan'andro tsika malohany fo ndraiky valavo tsy manjary aby. Za hita tsirambalavo za. Nofo nina zegny fa tsisy mitsamagna sa sirambalavo. Bokao tsisy sirambalavo atao zegny. Tsy mety tsirambalavo zegny e. Bon, izy ka tsy mety sirambalavo zegny. Za hitady solution aminazy zegny. Za mahita solution fo. Fa tsy zay fa andeha malao agnaty san'andro haniny hany. Como? Pero guru, yung ba mo? Di, pag kayo nang waran din. What's up? Ikaw din ako natin lang. Gusto lagi maridi? Misi... Ino mas di? Ano meron ko muna fambahat ko yun? Então tadi dek singarin aku fuzui azazin dengan azim flying down. Ya. Sarek. Dek fine. Yang mesti mangana fu. Ya. Ano zai deh? That's it. Ci sono qua?